Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Saludo! Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, Parti tres huntu ku mi. E tema ku nos lo trata awe ta titulá Revelashon su señalnan di mas grandi di fin di tempu. Nos a mira loke Beibel ta bisa over di e señalnan di e binida di Hesus. Nos a mira loke Beibel ta bisa over di e señalnan di e binida di Hesus den e mundu religioso, den e mundu polítiko i den e mundu natural. Awor laga mi mustra bo su predikshonnan enkuanto bida sosial rondó di nos. Nos Señor a predisí ku e tela moral di sosiedat lo kai fo'i otro djis promé ku e regreso di nos Señor. Dekadensia moral i korupshon lo prevalesé tur kaminda. Mateo kapítulo 24, versíkulo 37 te 38 ta bisa, Meskos ku a pasa den tempu di Noe, lo pasa dia e Yu di hende bini. Hesus a bisa, Manera tabata den e dianan di Noe. Hopi hende konosé e historia di Noe su arka yen di bestia ku a skapa e deluvio ku a destruí e mundu akí. Pero kon sosiedat tabata den e dianan di Noe promé ku deluvio? Hesus ta duna bo un bista segun e mes ta sigui splika. Den e dianan ei, promé ku Deluvio, e hendenan tabata kome, bebe i kasa te dia Noe a drenta e arka. Kiko tin di malu ku kome i bebe? Nada. Kiko tin di malu pa kasa i duna pa kasá? Nada! E versíkulo aki ta deskribí hendenan ku a sigui biba un bida kaminda nan mes tabata sentral sin Dios den nan bida. Nan tabata kome i bebe eksesivamente tambe. Plaser tabata dominá nan bida. I nan a ignorá e señalnan di e tempu. Noe a prediká, Un deluvio ta bin. Noe a mustra na e dekadensia moral. El a indiká ku un deluvio tabata biniendo i tòg e hendenan di su tempu a sigui biba nan bida egoista. Nan no a wòrdu mové spiritualmente. Nan no a arepentí di nan piká. Nan mente tabata muchu okupá. Nan tabata enkantá ku aki i awor. Eternidat tabata leu for di nan pensamentu. Awor kiko bo por bisa di awe? Hesus a predisí ku lo tin moralidat baho den fin di tempu meskos ku tabata den tempu di Noe. Ora Hesus a usa e frase kasa i duna pa kasá, e tabata predisiendo e kiebro di e unidat di famia i un aktitut komplasiente pa ku e kosnan spiritual i bida moral. Bo ta mira esei ta sosodé awe? Kon por laga? E modelo bíbliko pa e famia ta wòrdu destruí den e sosiedat di awe. Divorsio, separashon i relashonnan ku a faya ta afektando miónes di hogar kada aña. Muchanan di kasnan sin tata ta mas vulnerabel pa suisidio, komportashon kriminal, adikshon di droga, víktima di abusu seksual òf bira esun ku ta kometé e akto di abusu seksual, sali na estado na un edat hóben i un rísiko mas haltu pa bai será mas lat den nan bida. E profesianan di Beibel ta kumpliendo dilanti di bo wowo awe. Pero ki tragedia ku den tantu kaso Amor a degenerá den inmoralidat seksual. Ki tragedia ku hogarnan ta kibrando! Pero bo por gradisí Dios ku kualke sea e situashon ku bo por haña bo mes aden awe, asta si bo ta un di e statistikanan ku mi a kaba di menshoná, Dios por sana bo kurason. Dios por duna bo un sentido nobo di su amor i kuido. E lo pone su mannan rònt di bo. E lo ofresé bo un futuro nobo. Kualke sea e fayonan ku bo a kometé, Dios por pordoná bo i duna bo un komienso nobo. Ta p'esei, si bo tin kualke pregunta riba e tema ku nos a trata awe, òf bo tin petishonnan di orashon ku bo ke pa nos resa pa nan pa bo, manda esakinan pa nos. Laga nos hasi un palabra di orashon. Señor Hesus, nos ta gradisí bo inmensamente awe ku bo a permití ku huntu nos por a studia bo palabra un bia mas. Nos por a komprondé, Señor Dios, ku asta e bida sosial ku nos ta mirando rondó di nos Tambe ta kumplimentu i señalnan ku ta indiká bo serkania. Apesar di tur e dolónan, divorsio, bida kibrá, traishon ku nos por pasa den dje, permití ku abo por duna nos un bida nobo. Permití ku abo por duna nos pordon pa tur e fayonan. Ku abo, Señor, apesar di e relashonnan òf matrimonionan kibrá, nos por tin e speransa ku abo por restourá nan segun ku nos ta warda i spera bo binida. Danki nos ta pidi bo ku bo ta skucha nos, tur esakinan ta loke nos ta pidi gradisí den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki pa a kompañá mi un bia mas den e estudio di awe i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan Den presente, bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí pa Germain Felicia. E buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa Kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje? Buska bo buki Destino Final.